عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد، علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء وأساتذتنا الكرماء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan guru bhâdhân kaulâ sareng guru padâ ajunan, Kyai Haji Rusdi Wahid, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Salman beserta seluruh jajaran keluargaèpon jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Umar jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Sofwan Sauki, sarjana agama, jhughân sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Rudi, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Hamid, ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Zahri, ajunan Kyai Wahib, tor jhughân Kyai Husaini. Bân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Thohir sè dhâri Kalimantan. Bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para guru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon, namong dâ' ka sadhâjâ tanpa terkecuali, sanget abdhina amolja'aghi, abdhina ta'zimi, Allahu ya'lamu bi asma'ihim. Tor jhughân ta' kalèp akhina al-mahbub, Al-Ustadz Hadhafir, Ustadz Salihuddin, Al-Ustadz Ismail, bân dâ' sadhâjâ para hadirin hadirat, muslimin bân muslimat, jamaah Masjid Al-Azhar Meranti. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan è kasempatan mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è dhâlem tempat sè saè asareng para guru, para kyai. Samoghâ kasaèyan kadhi mangkèn apolonga kaulâ ajunan bânnè coma namong è dhunnya bisaos, sampè' ka sowarghâ mandhâr kaulâ ajunan pagghuna dhâlem kabâdâ'ân apolong. Amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri alam petteng èghibâ ka alam tèra'. Sè èmaksod petteng nèka bânnè polana zamanna Kanjeng Nabi tadâ' PLN, bhunten. Sè èmaksod petteng nèka ai zulumatil jahli, pettengnga budhu èghibâ ka tèra'na èlmo. Sehingga kaulâ ajunan kalabân èlmo sè ampon èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Alhamdulillah, ketika kaulâ ajunan ka'dinto termaso' orèng-orèng sè èjamin salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa sebab? Dalam beberapa hadis Rasulullah nèka menyatakan, ketika saya'ti zamanun ala ummati, nanti di akhir zaman akan datang waktu kepada umatku, Tandhâ-tandhâ kiamat kabbhi èpadâpa', ternyata kiamat nèka bisa burung ketika bâdâ orèng meranti nèka ghi' adzikir ka Allah, otabâ orèng meranti nèka ghi' semma' dâ' ka masjid. Terbukti, dalam hadis Riyadhus Shalihin, Rasulullah menyatakan, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Kiamat nèka ta' kèra terjadi sampè' masyarakat manossa nèka jung-ejjungan aghâbây masjid. Pemahaman hadis ka'dinto, masjid ta' èbângon èpaperna kèng sè abhâjâng tadâ'. Alhamdulillah, ghellâ' abhâjâng kabbhi. Tao dhâggi' asar ghi. Sè penting ghellâ' la hadir ghâllu, ènggi. Nèka berarti sudah menunjukkan kaulâ ajunan nèka bhâkal salamet karna semma' dâ' ka Mangkana dhimèn para wali-wali Allah yang ada di Indonesia, nèka mon aghâbây masjid, nèka pastè è masjid nèka mon ta' èberri'in lapangan bola, èberri'i kolam pamandiyan. Nèka sampai sekarang ada di Jawa Timur. Seperti Masjid Agung Bangkalan. Nèka di depannya ada lapangan bola yang sekarang jadi alun-alun. Masjid Jami' Sampang, arè' Lancor Pamekasan, Masjid Jami' Sumenep nèka bâdâ lapanganna. Mon bânnè lapangan, èberri' kolam pamandiyan, è kanto, ta' osa jhâ' la parèt kabbhi è kanto. Kaulâ tèghâ bingong bi' nyamana parèt nèka. Jhâ' rèng sa-Indonesia nèka bâdâ è Pontianak kabbhi nèka. Parèt Semarang, parèt Sorbhâjâ, parèt Bandung, Bangkalan, Sampang, ghi' bhuru kèdhing bhertè bâdâ Paris 1, Paris 2. Bi' kaulâ kabâlâ, kaulâ lepas berri' Hong Kong, lepas berri' Saudi, lepas berri' Mekah, lepas tutup sè laèn, allè kan bilang Kalimantan kabbhi rèng ghi. Kaulâ tèghâ posang bi' nyamana parèt, alhamdulillah, termasuk palèng lèbâr Kalimantan. Jhâ' Bandung bâdâ è kanto, Semarang bâdâ è kanto, Madhurâ bâdâ è kanto kabbhi ènggi. Karo dusun kaulâ sè tadâ' è kanto. Dusun kaulâ nèka tadâ', kaulâ nèka dhâsana Durjan, dusunna dusun Pokejing. Insyaallah tadâ' parèt Pokejing nèka tadâ'. Èng mandhâr tadâ' ènggi. Dhâddhi, ulama nèka lambâ', kenapa ketika ada masjid kok diberi lapangan, mè' èberri'in kolam pamandiyan, ma'lè na'-kana' kènè' nèka biyasa entar ka masjid. Kalambhi èbukka' èsabâ' ka masjid, orèngnga abbal è adâ'na masjid. Amaèn ka masjid, kalambhina èsabâ' è masjid, orèngnga alabbu ka kolamma masjid. Dhâddhi na'-kana' kènè' bân malem nèka dhimèn, baik Jawa Timur, Bangkalan, bân malem tèdung nèka aghâr sè sèyangnga, aghâr dâ' emma, Cong, aghâr ka masjid, abhâjângnga, abballa. Nah, cuman sè èkakarep bânnè masalah abbal ta' abbal, tapè wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, atè sè aghântong ka masjid nèka sè èarebbhâghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè ngajhâk jhâu-jhâu dâri masjid. Kaulâ enga' ka dhâbuna Al-Maghfirlah Kiai Haji Sattar, Abdus Sattar Lumajang, pasemma' ka masjid nèka, pasemma' makè ta' abhâjângnga, pola èkarempa'è lèghâ, kok. Iyâ, pola ta' abhâjângnga kè' nyèlèkè, pola mè' poco' rempa' teppa' ka sampèyan nèka. Ka dhâbuna almarhum Kiai Haji Sattar. Lah, orang-orang yang membangun masjid, al-imarah, abângon nèka sè èmaksod bânnè pas abângon masjid bângonanna, bukan. Tapi menghidup-hidupkan masjid. Allah nyatakan, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." Innama, angèng pastèna. Innama nèka ca'na na'-kana' santrè adatu hasrin yang mempunyai faidah adâ' kèya coma. Orèng sè ama'morraghi masjid, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Nèka coma orèng-orèng sè iman ka Allah. Mon ta' kèra iman, anu napa kaulâ bân sampèyan ka masjid? Molaè dâri abângon, sampè' abhâjâng, sampè' mentengngaghi masjid, napa ghunana? Jhâ' ta' ollè pèssè. Abângon masjid, pèssèna tatoro' ka. Èngghi mon è kanto adâ' mal-amal, mon è Madhurâ parjhâlânan nèka, ontallaghi, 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 ontallaghi. Nèka sè ngontallaghi bânnè pas 100.000, Ka'. Bânnè 50.000. Èngghi kaulâ bân sampèyan ka masjid. Nèka mon bâdâ kotak amal. Èngghi. Nèka pan ngala' pèssè akoca'an. Abu, mon akoca'an korang sopan, pas èngalla'aghi sè asurbanan. Padahal sè akoca'an 100.000 èngghi. Èbèrri' sè asurbanan 5.000 karo sè pas. Mè' masang 5.000. Iyâ, ka masjid kè, ta' ollè ngèbâ koca', iyâ kodhu ngèbâ surban nèka. Lah, justru mon è Madhurâ nèka, ta' bu-ambu orèng amolaè dâri abângon masjid nèka, ontallaghi, ontallaghi, ontallaghi. Lah, kaulâ bân sampèyan mon imanna ta' patè tebbel, nyombhâng ka masjid nèka berrâ' sara. Èngghi napa èngghi? Terro kadhâng nyombhâng ka masjid pas aberri' nèka ta' tèghâl makè nèng dhiddhi' sè penting ikhlas. Mon ca'na kaulâ ta' cocok nèka, tèghâl makè ta' ikhlas sè penting bânnya'. Mon 1000 kabbhi, bilâ sè marèya masjid nèka? Èngghi napa èngghi? Tinggal napa bânnya' makè ta' ikhlas. Ta' mon Pangèran abângon langngè', nèka ta' mènta sombhângan Pangèran. Abângon tasè', ta' mènta sombhângan. "Innama amruhu bainal kafi wan nun." Kaulâ sareng ajunan ketika maos Yasin, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Allah nèka mon arep-arep ghâmpang, ta' padâ bi' orèng parè maranti nèka. Èngghi napa èngghi? Pangèran nèka bâdâ napa bhâi, coma langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi. Tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi. Allah mon aghâbây karo kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Kè Salman aghâbây masjid, masjid kun, ya pakun. Artèna, manossa nèka butuh kerja sama dan sama-sama. Lah, orang yang bisa membangun masjid mulai dari pembangunannya sampai al-imarah, ay al-ma'mur bihi, sè ama'morraghi masjid, bisa sholat berjamaah, bisa ngajhi è masjid. Innama ya'muru man amana billah. Orèng-orèng sè iman ka Allah. Mon bânnè marghâ iman, anu napa sampèyan mangkèn dâteng ka kanto, Ka'? Jhâ' sampèyan bânnè èberri' pèssè ka kanto. Kèng sèttong arebbhân kaulâ sareng ajunan mandhâr salamet kalabân barokana masjid, sehingga bingkèngan yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Bisa nompa' Masjid Al-Azhar ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Sampèyan sè alako masjid kanto, sampèyan sè nyombhâng masjid kanto, jhâ' kobâtèr budiyân bhâkal nompa' masjid. Kabbhi orèng nèka adhârân, bâdâ sè nompa' sapè, orèng sè akurban, kaulâ sampèyan nompa' masjid. Ya tergantung, nyombhâng bârâmpa, 1 juta, nèng paimaman rè. 500, kan, ghânèka bhâkal. Mon nyombhâng 100.000, ka tèmoran polè. Kennèng bu'-embu' jâ. Mon nyombhâng 50.000, è lowar labâng, Ka', lagi. Mon sè masang 1000, 2000 dâ' ro. Akatèng dhâ-kondhâk ro, Ka', èngghi. Sokona ta' èdhing dhâ-kondhâk, kita ngetthok sakatèng. Ajâ mon pahangèn santa' ghâgghâr ka bâbâ èngghi. Yang sè penting lagi ba masjid, mandhâr bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sahabat Nabi ada namanya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto termasuk sahabat Rasulullah, nèka seppo. Sala seppo, tadâ' sè arabât. Sala tadâ' sè arabât, buta. Towa, buta kadhibi'. Sèttong bâkto idin dâ' Kanjeng Nabi, "Ista'dzantu ya Rasulullah." Kanjeng Nabi, "Bu', sampèyan ngatèla' ka ghulâ, Bu', ghi?" Sampèyan mè' sanèka, sè dhângan nèka orèng nèka, nèka pas korsèna lembu, Bu', ghi, pantoju' nyellem kan koca'na tok iku. Mon sanèka seddheng, Bu', ghi? Nyaman ka sampèyan. Kemma nyaman nèka la manjeng bânnè kala toju'. Nyèsèr dhi' binè. Jhâ' rèng anu, Bu', ghulâ rèng ghi-règhi sambi toju'. Ghulâ manjeng tok nèka ta' kowat. Pon kecelakaan dâri ghulâ. Manjeng tok ta' kowat, Bu'. Toju' tok mon asè la abit ta' kowat. Mangkana sambi ngampong istirahat, Bu', ghellâ' jâ' ta' langkong. Toju' abit dâri ghulâ ta' kowat. Manjeng abit ta' kowat. Kèng mon pang-tepangan Nabi. Makè samalem kor bâdâ langghânna, ghi. Mon dâ' langghânna ta' lo-nyèlo. Ada sahabat Rasulullah, namanya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau pernah minta izin, "Ya Rasulullah, ista'dzantu, dân kaulâ nyo'on èdhi. Dân kaulâ ta' abhâjângnga ka masjid, Kanjeng Nabi. Dân kaulâ abhâjângnga è compo', kaulâ towa, buta, adâ' sè nonton." Èparèksanè sareng Kanjeng Nabi, "Hal sami'tan nida, ya Abdullah?" Kakè bâ' ngèdhinga panggilan dâri masjid ketika masjid, "Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah." Ngèdhing kakè? "Èngghi, bâlâ, ya Rasul. Dân kaulâ ngèdhing ka adâ'na masjid." Èpakon papagghun, buta, towa, tadâ' sè nontona, kèng mon ghi' mèreng ajâgâ nèda' dâri masjid, bi' Kanjeng Nabi ta' èparèngaghi onto' ta' solat ka masjid. Akhèr Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka ngèbâ dhungket, berangkat hampir sobbhu, dâpa' ka tengnga jhâlân dhungketta tapakpak ka bâto, orèng ngalabu, dhungketta nganto' dâina loka. Marèna nèka, pas bâdâ sè nonton, bâdâ sè neggu'aghi tanangnga Abdullah ibnu Ummi Maktum. Nèka tamaso' mu'adzinna Kanjeng Nabi, tokang adânna è Masjid Madinah ketika sobbhu. Kanjeng Nabi sobbhu nèka adân andi' duwâ' mu'adzin. Sè partama Bilal bin Rabah. Mon Bilal sè adân, nèka tandhâna maso' bâkto tahajjud. Kèng mon Abdullah ibnu Ummi Maktum sè adân, berarti nèka bâktona maso' adân sobbhu. Berangkat sebelum sobbhu, dâpa' ka tengnga jhâlân tapakpak, labu sampè' dâina lokap. Marè nèka, Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka bân arè pas bâdâ sè nontonnaghi. Ka masjid, bâdâ sè neggu' tanangnga ètonton. Molè, bâdâ sè neggu' tanangnga ètonton. Sampè' Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka ghetton. Sèra sampèyan? Mè' pas nonton ghulâ abhâjâng tok. Ghulâ malessa dhunnya ta' andi', malessa arta ta' andi'. Ghulâ malessa du'a, sampèyan bi' ghulâ èdu'aaghina. Sèra nyamana sampèyan? Pas nyambit sè nonton, "Ta' osa du'aaghi, Dullah. Engko' ta' penting ka du'ana kakè." "Bâh, sèra sampèyan?" "Engko' iblis." "Mon iblis mè' nonton orèng abhâjâng?" "Kakè enga', yâ, ghârâ-ghârâ tadâ' sè nonton kakè labu sampè' dâina lokap. Kakè sè labu jâ polana sè labu kèng entara ka masjid, maka kakè jâ bi' Allah dhusana saparo èsapora tadâ' sakalè. Dhâddhi kakè bi' engko' ètonton kèng tako' labu polè. Mon labu polè, ghemmet dhusana kakè tadâ' sakalè." Sètan nonggu carè ngapèsowan. Lakona bhâghus, kèng niyatta jhubâ'. Sakèng dâri rajâna fadilah asholat ka masjid. Mangkana kerja sama, Bu, torè, Bu. Nèka mon kè'-lakè' nèka kan lesso, sèyang alako, ta' ènggi? Mon bu'-embu' nèka kan hebat, Ka'. Kol 4, kol 3, kol 2 la jâgâ, ta' ènggi, Bu? Ngobhur napa abhâjâng? Abhâjâng, ta' ènggi, Bu? Kol 3 nèka sobbhu. Mon embu' nèka ta' osa adzan, ghi' tarhim bâdâ ngèdhing. Shalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Ngèdhing ta' ngèdhing? Ya man asra bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Bisa tantar nyenggu asar lagi. Shalatu wassalamu alaik. Mon embu' nè ngèdhing, ngèdhing ta' ngèdhing? Mon sampèyan ngèdhing, sè lakè' rè jâgâi, Bu. Jâgâi sè lakè' rèya, jhâ' abhâjâng kadhibi'. Ka', ka masjid mayu, Ka'. Dhuli sè abhâjângnga. Ngoca' sè lakè', "Nèka ralè kapan adzan kono." Ta' abhâjâng kadhibi'. Marè èjâgâi, ta', kèng ta' ngèdhing. Sè nyâgâi lemmes ghâllu, Bu. Rèng lakè' nèka kan alako sara. Dhâddhi lesso. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Mon nyâgâi rèng lakè' pasanta'. Sokona kentat dâ' èpakajâ. Mon sokona kentat, pagghun ta' ngèdhing, ka dâpor ngandellaghi aèng massa', Bu. Mè' aghellâ', Bu. Ghâjâghi kopi, bâdâ remma'an arèya. Sèram. Oh, teppa' karèng apa dinna' dâ' sèkowan? Ontong ta' abinè dinna' engko' nè. Jhâ' rong sèram ghi, ghâjâghi kopi. Jhâ' rèng nyâgâi lakèna pas karo sarong, masa ègurdhut. Jâgâ, Ka', jâgâ. Yâ, jâgâ ongghu. Jâgâ pan jâgâ, bâdâ ngajhâk ka solat, ngajhâk ka silat, yâ. Adzan, entarè polè. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Entarè polè, Ka', adzan la, Ka'. Jâgâ enjâ' kakè jiyâ. Mon ta' jâgâ dhâggi' sabâ' ghâjâ dhing bhiko. Jâgâ sè lakè', kapan sè lakè' jâgâ ca'na sè binè'. "Alhamdulillah, tang kaka' abhâjâng sobbhu satèya. Ghu ta' ngallè ka kamar dâlem." Dâpa' ka kamar, pas sarongnga èbukka', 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 sarongnga èpakattas, cèthak è attas sè topè sè èbâbâi tor-tor kalontor tello'an dâ. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bu. Lah, innama ya'muru masajidallah. Kalau kita memakmurkan masjid, inilah tanda orang-orang yang beriman kepada Allah. Kalau sudah beriman, insya Allah kaulâ ajunan salamet. Allahumma salamet ta' salamet? Orang kalau sudah beriman, ini adalah modal utama masuk surganya Allah. Apa napa sebab? Orèng maso' sowarghâ nèka coma duwâ' syaratna. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Al-Ayah. Manossa èdhâddhiyâghi kalabân bentuk sè palèng ghântheng. Adâ' sè ghânthengan bân manossa, ngghi? Adâ' makhluk Allah nèka tadâ' sè ghânthengan bân manossa. Bâdâ makhluk Allah nèka èdhâddhiyâghi lè'èrra lanjhâng. Napa? Jerapah. Manossa nèka èberri' lè'èr kèng ta' lanjhâng. Pernah mèkkèr sampèyan, mon pas lè'èrra padâ bân jerapah, pana bhâjâng ajungghâl lè'èr lanjhâng ghâllu. Èngghi napa èngghi? Mon pas kaulâ bân sampèyan lè'èrra padâ bân jerapah, mon majlis nga' nèka, nèka naghin jhâ' ata'è nèka. Arapa? Iyâ orèng toju' è bâbâ, cèthagghâ ka attas kabbhi dâi. Nyaman jhâ' kandhâ' è attas èngghi. Manossa èparèngè lè'èr kèng ta' lanjhâng padâ bi' jerapah. Iyâ ta' sampè' padâ bân kata', kata' nèka dâ' lè'èrra. Toman mangghi bâdâ kata' lèbât, palèng aghâ paha tolè. Adâ', kata' tadâ' lè'èr, èngghi napa èngghi? Adâ'. Dhing-seddhing. Iyâ bâdâ bi' Allah sè èghâbây nèka marèna cèthak la pas lè'èr kabbhi sampè' marè. Apa? Olar. Bilâ ghu onèng dimma bengkong, dimma tengngana olar jâ. Ènga' la pas marè cèthak, ènga' la pas lè'èr sampè' marè kabbhi. Lha manossa kan bhunten, ngghi? Èberri' lè'èr, ta' patè lanjhâng, ta' pandâ' ghâllu. Ngghi? Seddheng ta' seddheng? Èberri' tèngal duwâ', maksoddhâ, mon sèttong konslet bâdâ sèrpa. Èberri' kopèng duwâ', èberri' èlong lobâng duwâ' kèya. Mon sèttongnga pengpeng pan roko' pas kalowar dhisella jâ. Kèng rèng meranti rè pas ngoca', "Iyâ apa jâ' èlongnga nyongsang?" Nèka ta' nyongsang, Ka', sè nyongsang mon dhep ka attas. Mon pas èlong nèka dhep ka attas, sampèyan kapan ojhân bânnè nyarè pajung, lagi nyarè jhânggel lagi. Tèngal duwâ', èlong lobângnga duwâ', sèttong konslet bâdâ cadangan. Coma sèttong sè èberri'in tadâ' pasanganna. Culut. Ya, ini namanya apa? Culut. Kenapa culut itu kok tidak ada duanya? Satu saja bahayanya sudah luar biasa. Kajhubâ'ânna orèng èkatèla' kabbhi. Mangkana neng arè kiamat yang namanya culut ini digembok. Ngghi. Colo' nèka èkunci ketika arè kiamat. Apa napa sebab? Colo' nèka ta' èkaparcajâ bi' Allah, polana colo' nèka jhilâ ta' atolang, lebur kal-ngakalè orèng. È kanto ètanya'aghi è telpon, "Bâdâ dimma kakè, Ka'?" "Engko' ya' noro' kalèbunna, Lè', ka Pontianak." Aslina padahal ngobhur è budiyâ nèka. Dhâddhi lèsan nèka sering kal-ngakalè orèng, mangkana è dâlem Al-Qur'an, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Kalau sudah menghadap Allah, ya Mahsyar, lèsan-lèsan kaulâ ajunan èkunci. Èngghi napa èngghi? Apa napa sebab? Polana ampon nakal. Mon è akhèrat colo' nèka ta' èkunci, haram mangkè malaèkat èpakala bi' manossa. Mangkana lambâ' dâgâ bâdâ laguna, "Bila engkau berbicara, lain di mulut, lain di," ngapal kabbhi kakè, Lè'? Nèka lagu lambâ'. Mon lagu lambâ' nèka, makè lakèng lagu nèka èkèdingngaghi, padâ bân sè ngèdingngaghi pangajiân, ta' èngghi? Dan bila engkau berjanji, selalu engkau ingkari. Makè lagu cinta lambâ' nèka lebur. Lagu cintana lebur. Berulang-ulang kali telah kukatakan, teng tong teng tang, teng tong teng. Aduh, mon lagu mangkèn, ya Allah. Atè arassa caltong, enga' bâkto apolong. Ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong, dhika enga' jhârengkong. Nèka laguna na'-kana' mangkèn, ta' padâ bi' laguna na'-kana' lambâ', ngghi. Jadi lisan itu tidak dipercayai lagi di akhiratnya, Gusti. Mangkana Imam Sudes ketika ngimami tarawih è Mekkah, maca Al-Qur'an teppa' ka ayat nèka, ambu sè maca sorat. Sè ghuna nangis. Anapa? Paham ka ma'nana, abâjâng abâ' manjheng è ajunan Allah. Sementara lèsan nèka ègembok, "Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Tanang ngoca', soko nyaksè'è kalabân ponapa sè èkalako kaulâ ajunan. Molar Imam Sudes. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Nangis ambu sè ghuna. Makmum è budi sè ngartè, nangis kèya. Dâri Yaman, nangis. Messer, nangis. Meranti, kajâ sè nangis. Nondheng itu pattu. Marè abhâjâng tanya'aghi, "Mè' nangis kakè, Ka'?" "Iyâ, Lè', soko bânnè ngèdhâ' orèng celleng," gitu. Bânnè kèng ngartè. Kemma wè-ruwè nèka nyamana. Ah, tadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi manusia itu diciptakan dengan bentuk yang paling bagus. Selera ropa kaulâ ajunan tadâ' sè lebbi ghântheng dâri manossa. Terkadang orèng ghi' la korang ghântheng ètto', boy. Korang raddhin ètto', boy. Èngghi napa èngghi? Bâdâ makhluk sè ghântheng padâ bân manossa? Adâ', Bu. Bâdâ makhluk sè ghântheng padâ bân sampèyan, sè raddhinna padâ bân sampèyan, Bu? Adâ'. Iyâ la korang ètto', Bu, ghi' pel-pel bân budhâk, ghi. Yâ, mon ghi' omor 20 lebur. Jhâ' rèngan pèpèna ghi' tennyeng. Kapan èpasangè pas los ning, sala alos konèng. Kè mon la omor 80 bânnè los ning, ning los, sala ta' konèng celleng polos èngghi. Kan ghi' omor 20 sè ghâmè' bu-kembung jhâ' èbeddhâ'i lebur èngghi. Jhâ' rèngan pèpè tennyeng kèng mon omor 50 palèng beddhâ'i. Beddhâng pas nyelkèt karo kèrong dâ' kabbhi. Mon ghi' mangkèn napa sè lo' èpasangaghi? Ghulâ serrèng ngabâlâ, Bu, kèman kamman, Bu. Rèng binè' nèka mon terro raddhinna duwâ' rè kalako, Bu. Sampèyan nèka raddhin. Napa sè partama? Sè partama nèka daimul wudu, ahli audu. Pegghâ' audu, pegghâ' audu. Nèka nyamana daimul wudu. Sampèyan padâ daimul hadas sakento' tok ngghi. Audu, Bu, bânnè pas aobâ raddhin pan audu, bânnè. Bânnè pas mowana aobâ, bhunten, kèng sè ngabâs nèka senneng. Sanèka. Orèng mon ahli audu nèka, bânnè kèng pas mowana aobâ raddhin, kèng sè ngabâs senneng. Ghulâ ghu patè ghântheng asli. Wah, cè' penthongnga bân rèya ngara. Entar dâ'-adâ' palèng kabâdâ bâ' jhubâ' èngghi. Bânnè kèng ghântheng, kèng èabâsaghi jhân abit tat holil mè' jhân kalem, èko. Anèng fotona biyasa, ternyata foto orèng aslina lebbi jhubâ' dâri fotona. Daimul wudu, ahli audu. Kèng embhuk nèka mon sajân audu, jhân ta' kèra. Mon sajân abeddhâ', jhân ta' kèra audu. Èngghi napa èngghi? Ta' kèra èman ka beddhâ' èngghi. Dhâddhi mon pas bâdâ acara mantan, enga' mangkèn pas beddhâ', pas ghellâ' ghi' ta' abhâjâng dhuhur. Mon pas pangajiân marè asar, haram makè dhuhur ghemmet ta' kèra abhâjâng èngghi. Ta' kèra, ta' osa kèng pas abeddhâ' pas èghibâ audu. Alèpennan kapan tebbel, ngoca' pas ta' akèkep. Tako' lè pennengngan to. Dâ' emma, Bu, dâ' ghuru. Kon sapa? Kon tang sakoko. Bâdâ apa, Bu? Nyembelli sakè. Haram ngoca' nyembelli sapè, Bu. Menake audu, Bu. Ngghi. Audu, pabhâghus wudu nèka. Pabhâghus. Wudu nèka mon èpaghântheng, mon èpasaè, orèng nèka bânnè karo è dhunnya sè bhâkal ghântheng. Ommat Nabi Muhammad kaulâ ajunan èpangghi bingkèngan è arè mahsyar, jhâ' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi kalabân duwâ' parkara. Sè partama, bi katsratis shalat, kalabân bânnya' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi. Sampèyan nèka ta' osa adaftar tempat, kèng mon palèng bânnya' maca shalawat Kanjeng Nabi, budiyân tempatta palèng semma' bân Kanjeng Nabi. Sèra sè maca shalawat palèng bânnya', nèka bi' Allah èpapolong neng-ennengnga bân Ghustè Kanjeng Nabi palèng semma'. Sè nomer duwâ', èpangghi jhâ' ommatta Kanjeng Nabi bi atharil wudu ghurril muhajjalin, kalabân lampatta wudu sè potè mencorong. Dhâddhi sampèyan mangkèn ahli audu, salaèn è dhunnya sampèyan mowana bhâkal bersinar, auranya akan keluar, è arè kiamat orèng mon ahli audu nèka Mowana potè, tanangnga potè, nèka sè èmaksod kalabân ghurril muhajjalin, potè mencorong pas èpangghi jhâ' nèka ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana mon bâdâ orèng maso' naraka bingkèngan, pas mowana potè, tanangnga potè, min atsaril wudu, dâri lempetta wudu, bi' Kanjeng Nabi ta' èbâghi èpakasowarghâ kabbhi, mandhâr teppa'a ka kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Mangkana wudu nèka lo' ghâmpang, wudu nèka ètoghuwi sètan sè anyama Walhan. Anapa? Ma'lè kaulâ bân sampèyan nèka ta' samporna wudu. Dhâddhi, Walhan, sètan nèka bâdâ romana kabbhi. Sètan nèka nyamana sètanna Dasim. Bânnè Hasim, bânnè, Dasim. Dasim nèka bhâkal nyèmpang mon sampèyan maso' ka roma ngolok, "Assalamualaikum." Ngghi, "Assalamualaikum warahmatullah." Dasim nèka nyèmpang. Kèng jhâ' ngolok salam kajiyâ. "Assalamualaikum, Dasim," bânnè sanèka. È jeddhing, bâdâ sètanna. Napa? Walhan. Orèng mon teppa'na sètan Walhan nèka audu ta' kèra bhâghus. Pas andi' panyakèt mangmang. Nawai. Nawaitun. Nawai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terros cantengngè korang. Nawai. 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 Ajâ la èteppa'na Walhan, yâ. Walhan nèka kennengnganna è jeddhing, è jeddhing. Mangkana bu-kembuk, mon sampèyan ngatengnga malem maso' ka jeddhing, pas bâdâ orèng, dhuli tanya'aghi, "Kakè Walhan, Ka', yâ?" Walhan. Pola teppa' ka mattowana ghâdhong bân canteng kèrè. Lah, orèng mon teppa'na Walhan nèka, mah, sanèka, mah. Nawai. Nawaitul wudu'a. Allah, asyhadu an la ilaha illallah. Usolli, teppa' ka usolli, pas, lah. Ca'na Walhanna, tompes, yâ. Mangkana, nèka mon la è jeddhing nèka bi' Walhan nèka èentarè, nèka è langghâr nèka bâdâ sè ngambâ'. Nyamana Khonzab. Khonzab nèka sètan sè aghânggu è tempat pabhâjângan. Dhâddhi mon Walhan nèka è jeddhing, Khonzab nèka è langghâr è masjid. Kennengnga napa imaman nè? Kanto kabbhi nè. Nèka Khonzab. Khonzab nèka sè entar ka kaulâ bân sampèyan. Mon la è jeddhing kaulâ bân sampèyan was-was, ta' kèra marè kabhâjâng. Mon was-was dâri wudu salamet, èpawaswas najis. Kapan kalowar enga' sèng soko bâdâ lettè'an, enga' sèng ta' soccè abâcco polè. Nèka manabi bahaya, ketika bâkto kardhiddhi' sampèyan ta' kèra nyapo abhâjâng. Bahaya, panyakèt nèka. Dhâddhi terkadang wudu ta' was-was, kèng ka najis was-was. Enga' sèng alettèsan, enga' sèng bâdâ tampessan abâcco polè. Kalowar enga' sèng tajeddhing abâcco polè. Kèng la pas odi' abâcco, to ta' rè-marè èngghi. Ella kapan abit bânnè mowana sè potè, sokona sè potè. Mangkana, was-was nèka panyakèt kodhu labân nèka. Nèka mola dâri jeddhing was-was abhâjâng. Ta' kèra bârâs nèka. Usolli fardhal dhuhri. Allah, Allah, Allahu Akbar. Ca'na sètanna, ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usolli, usolli, fardhal. Bi' sètan nèka. Was-was nèka, Ka', sèng biyasa was-was nèka coma kalompo' orèng empa' nè. Santrè, baik santrè lakè', santrè binè', ustad otabâ ustadzah, bhindhârâ, kèyaè otabâ bu' nyaè. Nèka sè ampo was-was, Ka'. Mon ghulâ bân sampèyan, aman ta' kèra was-was, Ka'. Ongghuwân, empa' nèka sè ampo was-was. Mon ta' santrè, ustad, bhindhârâ, kèyaè. Apa-napa empa' nèka mè' ampo was-was, bi' sètan èentarè polana bhâjângnga paraddhu ka Allah. Mon ghulâ bân sampèyan bi' sètan ghi' bâdhung tèdungan, torot kana' haram ta' kèra khoso', jeng. Ètorot ghulâ bân sampèyan kapan abhâjâng, Allahu Akbar, ollè empa', ollè tello'. Ca'na sètan, harra tompes mata, jeng. Ta' osa entarè ghulâ bân sampèyan, dâ' remma kana' ghi' ganggu, ta' osa kana', lotto' bhâjâng jiyâ kok. Kèng mon grupna para kèyaè nè, para ustad, para ghuru, nèka bi' sètan èentarè, dâ' remma, bhâjângnga ma'lè budhu, mè' ma'lè budhu, paraddhu ka Allah. Dhâddhi sampèyan mon ngoca', bâdâ kèyaè was-was, Allah, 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 pangoca'. Koca'na was-was panyakèt, mè' kèyaè sè andi', justru polana kèyaè nèka èentarè sètan. Mon ghulâ bân sampèyan napa? HP èlang, è-miss call maso', monyèna tadâ', èsarè ka roma tadâ', ka jeddhing tadâ', dâ' emma HP jâ. Bâkto para' tadâ', abhâjâng, kapan takbir, Allahu Akbar, adhu, èjhâk ka sapèda HP. Yâ, sampè' assalamualaikum, enga' kejjhâk ka sapèda iki. Napa kè èentarna sètan? Yâ, nyamajâng nèka sètan. Yâ, termasuk sè ngoca' nèka. Aman ta' was-was mon nèka iki. Tako' sètan sè entar iki. Anapa? Yâ, jârèya la ta' sah bhâjângnga ca'na sètan. Apa ghi' entarna? Mangkana nèka panyakèt nèka. Allahu Akbar. Tasak, asyhadu an la ilaha illallah. Allah, Allah, Allahu Akbar. Ca'na sètanna, pagghun tasaka. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah, astaghfirullah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Allah, usalli, usalli fardal maghribi. Allah, Allah, Allahu Akbar. Adzan aja, Kak. Bânnè ya takbir mon cè' lanjhâng aja. Nèka mon sampè' bitonganna dâpa' ka pèttong alif otabâ 14 harokat, bhâjângnga bhâtal ta' sah sampèyan. Arapa sabâb? Adâ' imam qurra sè ngollèyaghi. Dhâddhi, imamah orèng ngajhi nèka kan bâdâ pètto', ngghi? Kaulâ bân sampèyan di dalam kitab fikih mengikuti Imam Syafi'i, dalam tasawuf mengikuti Imam Ghazali. Dalam kitab hadis mengikuti Imam Bukhari Muslim, dalam kitab nahwu ikut Imam Sibawayh, dalam Al-Qur'an ikut Imam Asim dan Imam Hafs. Nèka imam kaulâ bân sampèyan, sè biyasana bâcana biyasa kassa. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Nèka Imam Hafs. Imam sè laèn ada bacanya yang berbeda. Namanya Imam Nafi' riwayat Waros. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. Kèng jhâ' oddhâghi dinna' èpeddhong bân pacca bi' kèyaè. Itu imamnya berbeda, jadi kalau ada orang baca yang berbeda-beda, jhâ' sala'aghi. Tako' bânnè orèng sè sala, tako' kaulâ bân sampèyan sè ta'. Kalau di Indonesia yang ikut Imam Nafi' riwayat Waros itu Muammar. Makanya Muammar, "Wa aqimus shalah, wa aqimus shalah." Mè' Solo, bânnè Jawa Tengah Solo jâ, Ka'. Mangkanya wa aqimus shalah, as-shalah itu fathah tapè èberri' waw, ngghi. Mè' èberri' waw. Mon as-shalah mè' ta' berri' alif, litamkin, untuk memungkinkan orang yang mengikuti madhab Nafi' riwayat Waros. Begitu juga, al-qari'atu mal-qari'ah, wa ma adraka mal-qari'ah, wa ma adra. Adra nèka erro'eng fathah tapè èberri' bâddhâna iyâ tadâ' titik. Mè' èberri' bâddhâna iyâ, karena Nafi' riwayat Waros tidak membaca adra, tapi al-qari'atu mal-qari'atu wa ma adraka mal-qari'ah. Begitu juga dengan wadduha. Wadduha mè' ta' ha bân alif bhâi, mè' èberri' bâddhâna iyâ adâ' titik. Litamkin untuk ulama yang menyatakan itu adalah imalah surah, seperti Imam Nafi' riwayat Waros, sehingga kita membaca wadduha wal laili idza saja. Nafi' riwayat Waros, wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula. Ollè, padâ ollè. Yang tinggal jhâ' oddhiyaghi kanto, ngghi. Jelas. Jadi, kalau takbir Allahu Akbar nèka lanjhâng ghâllu, ta' sah. Mon sampè' lèbât pèttong alif atau 14 harokat, mangkana abhâjâng nèka jhâ' pasang kabbhi niyaddhâ. Karena sè ta' buwâ' nèka mon èpasang kabbhi. Allah, niyat kaulâ abhâjângnga fardhu sobbhu dua raka'at adhep kiblat adâ'ân ma'muman. Iyâ ta' buwâ' mon èbâdâi. Allah, niyat kaulâ abhâjângnga sobbhu lillahi ta'ala. Pala ma'mum, niyat kaulâ abhâjângnga sobbhu ma'mum karena Allah. Empon, ta' osa jhâng-lanjhâng. Atau mengikuti pendapat Imam Nawawi yang menyatakan muqaranah fit takbir adalah al-muqaranah urfiyah. Ta' kodhu ketika Allah, wah, è dâlem niyat kaulâ abhâjângnga fardhu, ta' osa usok kabbhi. Makè neng jhidhi' kor la cep-nyecep sanèka, makè ta' patè cè' abhârengnga, kor la abhâreng nèka la muqaranah urfiyah. Ma'lè ta' was-was, ngghi. Was-was nèka kodhu tambâi, Ka'. Mon lo' ètambâi, jân budhu nèka. Èngghi, panyakèt was-was nèka jân budhu, jân sarè jân abit. Allah, Allah. Akhèrra pan abit mon ta' ètambâi, mon abhâjâng dhuhur naghi' atakbir pokol 10. Seddheng kol, tong dhâggi' pas abhâreng bân imam èngghi. Dhâddhi mon was-was nyèkala sara, ya la pas neng-neng duwâ-duwâ moro dhâjâ kol 10, kol bârâmpa kol 10. Allah, Allah, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah, Allah. Dhâggi' kol tong pas abhâreng, ya. Kadhi napa cara nambâi? Ulama adhâbu, al-ihtiyat, tarkul ihtiyat. Carana nambâi orèng was-was, tarkul ihtiyat, jhâ' tè-ngatè. La terabâs kabbhi dhân-bâdân, Ka'. Ongghuwân nèka, tarkul ihtiyat nèka carana nambâi was-was. Mon sampèyan was-was, ta' osa tè-ngatè. La pas terabâs. Enga' sèng tassa. Tassa, tassa, ta' la pacangan la ta'ala. Ngghi? Dhâddhi, sètan sè akoto' nèka labân. Labân, jhâ' torot. Allahu Akbar. Tassa, Cong. Pandâ' ghâllu. Tassa bighina matana jhâ' tassa. Enjâ' labân-bân colo', ngalto' bâgi bâjâ, Ka'. Labân kalabân atè. Essa-tassa urusanna Ghustè Allah. Ta' osa bâli'i polè. Tèngghâl makè enga' sèng tassa, enga' sèng ta' nyaman ka pèkkèran. Torot ghâllu untuk nambâi was-was. Jelas? Terabâs. Enga' sèng najis, enga' sèng mèthèk. War, torot najis, la najis apa jangan la ta'ala rè. Èngghi, nèka carana nambâi. Tarkul ihtiyat. Pertama, kodhu ngèlangaghi. Nèka mon torot bahaya nèka. Panabi ta' jhâlân pas alètèsan ètto', nyèngcèng sarong ètto', najis ètto'. Akhèrra panabi ta' ibadah nèka bânnè jhân ghântheng sampèyan, jhân budhu. Sanèka carana sètan, Ka'. Carana sètan nèka mabudhu nèka bânnè bhâjângnga èpajhubâ', jhâ' èpaghântheng. Allahu Akbar. Korang ghântheng, Cong. Allahu Akbar. Korang ghântheng, Cong. Nèka dhing sètan, jhân èpacè' ghântheng dhing sampèyan, jhân ta' dhâddhi. Allahu Akbar. Aleddu' bhâjâng kèng sarong abullo. Adâ' matè wè-ruwèna, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Oleh karena itu, manusia itu dicipta oleh Allah dengan bentuk yang paling bagus. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Bentuk sè palèng saè, bentuk sè palèng molja. Tadâ' polè kecuali manossa. Èngghi napa èngghi? Manusia dengan semua kelebihannya, bi' Allah èparèngè akal sè luar biasa. Manossa nèka ajhâlân ka adâ' bisa. Hèwan nèka bâdâ sè bisa ajhâlân ka adâ', nyorot ta' tao. Napa? Rèng-bhirèng. Alè rèng-bhirèng nèka ta' tao jhâlân ka nyorot, ta' tao. Karo ka adâ' tok. Manossa ka adâ' bisa, ka budi èberri' soko, bitongnga ghenna' duwâ'. Sapè empa'. Mon pas kaulâ sampèyan nga' sapè pan ngakan dâ' remma, Ka'. Ya, alhamdulillah, ta' èpapadâ bân rèng-bhirèng. Mon pas manossa nèka sokona padâ bân rèng-bhirèng, padâ sakola abi' bârâmpa sepatu, Ka'. Toman mèkkèr kaulâ bân sampèyan, mon pas andi' soko 1000, pas naghi lagi sepatu 1000. Insyaallah sakolaan tutup bânnè marghâna ta' bisa majâr SPP, ta' bisa mellè sepatu. Kaos kakina, Ka', opo? Mon pas kadhung ngetthok koko, Ka', saarè ta' marè, Ka', ngetthok koko. Ya, 1000, Ka'. Alhamdulillah, manossa nèka èpaseddheng èberri' soko-sokona duwâ'. Sapè sokona empa'. Malarat ajhâlâna, Ka', mon empa' nèka. Kaulâ bân sampèyan duwâ'. Allahumma. Bâdâ hèwan bi' Allah ta' èberri'i soko, Ka'. Napa? Kacangcang. Bâdâ sokona kacangcang. Bâdâ makhluk Allah nèka ajhâlân alonca' tok, kata'. Èngghi, mon bâdâ kata' nèka ajhâlân biyasa, kèng lesso salonca' jhughân. Teman mangkè kata' ajhâlân biyasa, ya. Ampo ajhâlân, tapi ghulâ kèr-pèkkèr, harna lesso, Cong, yâ, kok. Bi' sapa sè alonca' tok, mangkè cè' rajâna ghulâ. Cè' ajhâlân sah biyasa, kok ta' nyaman. Itulah ketetapan Gusti. Manossa nèka ta' padâ, Ka', bân sè laèn, Ka'. Ada hewan yang cuma bisa maju saja, napa? Rèng-bhirèng. Bâdâ makhluk Allah cuma bisa ajhâlân ka èrèng, maju ta' tao, napa? Huwa al-bâlâttangu wal kapètèngu. Bâlâttang bân kapètèng, ka adâ' ta' tao, ka budi ta' tao, coma ka lao' ka dâjâ sè tokang. Mangkana bâlâttang nèka lo' toman noro' lomba gerak jalan. Langkah tegak maju jalan. Ta' tao. Maju dâ' emma bâlâttang nèka. Nangghing jhâlân mèrèng. Ada makhluk Allah coma bisa ajhâlân ka budi tok. Napa? Rot-sorot. Mon sè kènè' ta' tao, mon ko-seppo nèka, insyaallah ngartè ponapa rot-sorot. Tèngghi, Kèyaè. Dhimèn mon langghâr è Madhurâ nèka langghâr tèngghi, è tana nèka bâdâ hèwan, maso' ka dâlem tana pas apolokser. Mon mèghâ tinggal berri' kalèng, kapan kalèng aghujur, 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 kalowar rot-sorot nèka. Pas èkala' bâdâ è lèpè'an. Makè ollè bâllu' haram nyorot kabbhi. Adâ' sè majuwâ, cèthagghâ è adâ' kènè' è budi tabung rajâ enga' bâ-labbâ. Kèng makè la cèthagghâ bâdâ è adâ', nyorot kabbhi bâllu', makè sèttongnga ghu bâdâ sè tantem, Ka'. Padahal tadâ' sapiyonna. La trek bân mobil nèka cèthagghâ ta' nè'-kènè' bâgi bâdânna. Mon tadâ' spionna cem-macem. Terros, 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 dar, opèk. Kapan jendar? Oh. Manossa nè komplit. Maju, bisa ta' bisa. Jhâlân ka èrèng, bisa ta' bisa. Nyorot, bisa ta' bisa. Alonca', bisa ta' bisa. Alangngoy, bisa ta' bisa. Itulah kata Allah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Bentuk yang paling sempurna adalah manusia. Sokkorè manossa, sampèyan nèka bentuk palèng ghântheng, palèng molja. Ètambâi kamolja'an kalabân akal, sè lebbi molja polè mon akal nèka èparèngè èlmo èghibâ nyembâ dâ' ajunan Allah Subhanahu. Jelas? ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Bentuk sè palèng ghântheng nèka bhâkal èpabâli ka tempat sè palèng èna. Napa? أي نار جهنم. Manossa sè ghântheng nè sè bhâkal maso' naraka. Bâlâttang makè jhâlân ka èrèng ta' maso' naraka, Ka'. Adâ' budiyân paèdhânnaghi, kacangcang, kakè aramè maso' naraka. Kaulâ mon ajhâlân laon ghâllu malaèkat. Kana èbâ' ka naraka bhunten. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. Aramè maso' naraka Saqar kakè. Ayat nèka acarèta'aghi rèng kafir. Pas ajâwâb rèng kafir, "Kaulâ kèng polana ta' abhâjâng lambâ'." Ternyata bentuk sè palèng ghântheng kadhi ka'dinto, mon ta' semma' ka masjid, mon ta' asholat, mon ta' ibadah, bhâkal abâli ka naraka Jahannam, abâli ka naraka Saqar. Sementara hèwan sè laèn makè lè'èrra lanjhâng ghâllu, makè ta' andi' lè'èr, makè ta' bisa nyorot, makè ta' bisa ka èrèng, makè ta' bisa maju, bi' Allah tadâ' sè bisa maso' naraka. Kaulâ ajunan nè sè bâdâ tangtangan. Mangkana kaulâ bân sampèyan ka masjid ta' bisa mon bânnè marghâ iman, ta' bisa mon bânnè marghâ ngarep salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr sè hadir salamet kabbhi. Amin. Amin. Makanya kalau sekarang judulnya meraih hidup mulia di akhir zaman, satu caranya, jangan lepas dari masjid. Inilah pertama kali Rasulullah menyebarkan Islam dari masjid. Di akhir zaman kalau ingin selamat, masjid nèka. Neng-ennengngè masjid kabbhi, ngghi. Maksudnya ya pas sempat dulu, Kak, èngghi. Èngghi. Kaulâ sering ngabâlâ, kaulâ mon pangajiân sering ngabâlâ. Orèng mon abhâjâng ka masjid berjamaah nèka, Kak. Orèng mon la berjamaah nèka, ta' osa è masjid. Makè è roma, sampèyan ta' bisa abhâjâng ka masjid, è roma, usahakan berjamaah. Orèng mon la berjamaah nèka, sala bi' Allah sampèyan bhâjângnga nèka ètarèma, èkatentram. Lakè binè, ahli berjamaah. Makè atokara, ta' kèra abit, Kak. Ta' kèra abit. Ghi' lagghu pèrèng bhântèngngaghi bi' sè binè. Rè'-narè' ta' sarmo, asar ta' nyapa. Maghrib, sè lakè' pas entar ka mosolla pas abhâjâng, Allahu Akbar. Sè binè la kèra pèkkèran. Aberjamaah jâ', yâ. Ta' aberjamaah, biyasana engko' aberjamaah. Kèng mon noro' tempona cè' peggel. Akhèrra manjeng kèya, neng-enneng dupa-dupun mordâjâ. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyambit tempona ta' sarmo bhâghellâ'. Ta' nyambit, lakar la kennengnganna nyambit. Nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. La sè lakè', sè binè' nyambit amin, jâ sè lakè' pas ngoca', "Tompes sarmo, Cong." Sarmo ta' sarmo? Barokana solat berjamaah. Polana raka'at sè partama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' pas èpalanjhâng. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ca'na atèna sè binè' engghâs masudâs pappa'an jâ' èko. Sè binè' la ceremmet èngghi. Akhèrra ca'na sè binè', "Ghellâ' la marè nyambit, dina kah san-mèsan." Amin. Ca'na sè lakè', "Èberri' mon kèdhi'." Barokana solat berjamaah. Berjamaah. Di masjid, sering saya nyatakan di ceramah-ceramah saya, orèng nèka mon la ahli solat berjamaah. Yang pertama, kalau sudah berjamaah solatnya ke masjid, maka faidah yang pertama, mon sèttong ètarèma, sè laèn ètarèma kabbhi. Hebat ta' hebat berjamaah? Hebat ta' hebat berjamaah? Satu diterima, satu masjid diterima semua. Sè ètarèma karo makmum, imam tempona ta' khosyo'. Karena bhâjâng dhuhur sè ngimami Kholil Yasin. Kèng makmum bâdâ sè khosyo'. Ètarèma. Sèttong khoso' èangghep khoso' kabbhi, sèttong ètarèma, ètarèma kabbhi. Mon bhâjâng bi'-dhibi'ân bhunten, Ka'. Para ta' khoso' iyâ ta' ollè ghânjhârân, kèng karo ta' andi' otang bhâjâng. Mon berjamaah, ètarèma kabbhi, èghânjhâr kabbhi, sèttong khoso', noro' khoso' kabbhi. Allahumma, Allahumma. Èberri' dârâjhât 27. Imam Ghazali toman bhâjângnga Isya, nèka ta' nyapo' bi' marghâ abahas èlmo. Entar Masjid Dâjâ, marè. Masjid Lao', marè. Masjid Bârâ', marè. Tèmor, marè abhâjâng. Akhèrra pas abhâjâng Isya, 27 raka'at. Asarèn pas èdâtengngè mèmpè, sarèn sala sèttong kèyaè pas èrabui. Kakè jâ sè ollè bhâjâng jâ karo 27 bhâjâng, mon dârâjhâddhâ pagghun sèttong. Kèng mon berjamaah, dârâjhâddhâ 27. Sè aberjamaah bân sè ta' aberjamaah padâ maso' sowarghâ. Makè sowarghâ, makè nyama sowarghâna padâ, bu lagghu' kamarra laèn. Ngghi? Kamarra la padâ sowarghâna, padâ sowarghâ Naim. Padâ sowarghâ Firdaus umpama. Kèng makè è Naim. Nèka, anu, derajatnya berbeda, paham jelas? Hebatta polè berjamaah nèka, makmum ta' kèra toman kalèro mon aberjamaah. Sering saya ulangi ini. Anapa? Ta' osa ngènga'è raka'at mon makmum nèka, Ka'. Kan apa ca'na imam sampèyan? Èngghi imam aruku', aruku', imam jâgâ, jâgâ. Arapa kaulâ bân sampèyan mon abhâjâng nyampo lopot raka'atta? Polana kadhibi', ca'na ghellâ' rowa. Allahu Akbar, ollè tello', ollè tello'. Mon aberjamaah ta' kèra, èngghi napa èngghi? Ta' osa mèkkèr raka'at sampèyan makmum nèka. Napa ca'na imam? Pola imam ruku', ruku', imam sujud, sujud, imam jâgâ, jâgâ. Makmum ta' kèra toman sala. Imam ta' kèra toman sala, Ka', mon aberjamaah nè. Imam. Arapa? Mon sala, yunjuk rasa è kambuli, jâ' bânnya'. Abhâjâng dhuhur pa' raka'at, ollè empa' pas ghi' jâgâ polè. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Polana kanto subhanallah ta' èkèdingngaghi bi' imam, engko' nyabbhi', "Sala, oi, sala, oi." Bânnè sanèka, Bu', carana mabeccè', Bu'. Dâlem kètab sè ènyamaè Sufikot agheppa' nèka. Tengngana tanang kacèr gheppa' bi' tabung tanang kanan. Sanèka nè, jhâ' ngoca', tapè agheppa'. Bânnè sanèka, "Oi, kalèro, kalèro, bânnya' ghellâ', kalèro." Ajâ nyamana agheppa' dârâ nyamana jâ. Jelas, èngghi? Jelas. Makmum ta' kèra toman sala. Imam ta' kèra toman sala ketika sholat berjamaah. Imam maca sorat pas èkaloppaè. Bâdâ sè mabeccè' amon berjamaah, Ka'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsuru hatta zurtumul maqabir. Kalla. Pas èkaloppaè. Kalla. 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 Pas buru polana kalla sampèyan. Pabeccè' kèng imam èkaloppa. Nyambit è budi. "Kalla saufa ta'lamun." Enga' imam. "Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamuna, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin." Lha, sanèka carana. Èngghi? Èpabeccè', pas beccè' ongghu. Yâ, carana mabeccè' imam, yâ, pala mabeccè', mabeccè' ongghu. Jhâ' tor kadhâng imam masala, bi' sè di-budi bânnè kèng jhâ' èpabeccè', jhâ' èpabudhu. Imam mateppa' ka sè aghâr. Polana aghâr maca sorat sè palèng pandâ'. Napa sè palèng pandâ'? "Inna a'tainakal kautsar." Kadhârina aghâr makè inna èkaloppaè. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, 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 inna. Ta' betta majâdhing pas nyambit di budi. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ajiyâ bânnè mabeccè' nyamana. Nèka nyamana malot. Nyamana mesal. Pon. Ini saya ulangi sebagai kesimpulan, manusia itu akan selamat hanya dengan dua hal. Yang pertama, "Illalladzina amanu," iman, kalakowan atè, "wa amilus sholihat," kalakowan bhâghus, nèka kalakowanna zahir, kalakowanna bhâdhân. Sampèyan ama'morraghi masjid kadhi mangkèn sudah menandakan sampèyan iman. Ca'èpon pasèra? Ca'èpon Allah. "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wa aqamas sholata wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin. Allahumma. Kèrana sanga' dinto sajjhâm langkong. Ora. Ya, tinggal ngonjhâng polè kan, nah. Ayo, betul tuh kemangkin. Mon pas sampai, mon satengnga arè bânnè jhâ' pidato kèng ka mantowa ghulâ. Pidato jâ sajjhâm, kan? Ollè ta' ollè sajjhâm? Ollè bârâmpa mennit ghulâ ghi' ghulâ? Ollè bârâmpa? 10 mennit, mon jhâm matè jhâ' ka masjid. Ghulâ makè ta' ngèbâ jhâm bâktona bi' ghulâ bângkè kan, tadi gitu. Terros, terros, cè' bâdâna bhântang binè kakè, Bu. Terros, sè. Mandhâr teppa'a dhâddhi kaulâ ajunan, teppa' orèng sè salamet. Mator sakalangkong, sadhâjâ penyambutan, sadhâjâ tempat. Semua yang hadir ini saya doakan mudah-mudahan dijadikan orang yang selamat dunia akhirat. Amin. Kukumpuk semuanya mudah-mudahan bân arè dhuhurra padâ bân mangkèn rammèna. Aramè dâ' sè amin, ka? Mandhâr bân arè dhuhurra padâ bân nèka rammèna. Amin. Kèng mon karo amin tok, mon ta' entar pagghun seppè. Kèng mandhâr bi' Allah, meskipun ta' kodhu rammè padâ bân nèka, kèng membiasakan berjemaah. Ta' berjemaah è masjid, mandhâr berjemaah è po'-compo' masing-masing. Amin, Allahumma. Mator sakalangkong sadhâjâ, kakalèrowan para seppo, Ki Rusdi, ta' langkong, Yai, kacangkolangan. Sapora, sambi aghâjâ', cangkolang, kalèro aslina. Aslina ta' patè saè. Ulama nèko bhidhâ pendapat. Apidato sambi aghâjâ' nèko bâdâ sè ngoca'aghi ta' kèngèng. Kèng ca'èpon Gus Baha, ibadah tingkat tinggi agar membiasakan kepada orang lain senang kepada taat. Karena mon pas terlalu monoton, sampèyan pas nyimpang èngghi. Kaulâ pas kèng, qala Rasulullah, qala Allahu Ta'ala, kalowar ghân sèttong. Arapa na' ta' ustad karo akola, è. Dirikan makin lama banyak hadis ta' tao, kaulâ ayat ta' tao. Sambi aghâjâ' kèng sampèyan lè ta' nyimpang. Karena mon ta' èghâjâ'i sampèyan kaulâ paèdina'aghi. Èngghi napa èngghi? Aonggu' kabbhi, dâ. Bânnè ngarep sè aonggu' ajhâilan, dâ, èngghi. Ngèdhâ. Dhâddhi, sambi lalu èjâ'-ghâjâ'i sapora. Ta' osa jâ'-ghâjâ' tinggal buwâng. Sè duwâ' mandhâr cekka'a. Sampèyan ketika ama'morraghi masjid, nèka tandhâna sampèyan atèna iman. Nèka tegghu', nèka jâgâ. Berarti iman kaulâ bân sampèyan ghi' tebbel mon ghi' ka masjid. Jâ' ta' ollè pèssè, ta' ollè alemman, ta' ollè tadâ' ponapa. Kèng iman mè' bisa ka masjid. Mon la iman sampèyan bhâkal maso' sowarghâ, karna orèng maso' sowarghâ nèko coma duwâ' saratta, amanu wa amilus sholihat. Lakona atè ka Allah, lakona bhâdhân, lakona bhâdhân, bhâjâng, zakat, hajji nèka. Kor duwâ' nèka èkalako, jhâ' alako laèn, sowarghâ. Mandhâr teppa'a ka kaulâ ajunan. Amin. Mator sakalangkong sadhâjâ penyambutan, sadhâjâ yang telah mengikuti saya, mulai dari perjalanan dari awal, dari Husaini, Ka' Kè Tohir sampè' èparèngè tempat nginep tadi malam, èparèpot ngambâ' malem ghi' bhuru ngater sakalangkong sadhâjâ. Kè Wahib dan juga kiai-kiai yang lain yang telah memberikan waktu dan tempat, mudah-mudahan oleh Allah diberi panjang umur yang barokah. Mandhâr kaulâ ajunan bisa atapangghi neng kesempatan-kesempatan sè laèn. Amin, Allahumma. Sehingga kaulâ ajunan dhâddhi orèng salamet dhunnya bân akhèrat. Èdu'aaghi sadhâjâ, mandhâr dhâddhi orèng sè tekka hajhât. Mandhâr dhâddhi orèng sè lanjhâng omor. Mandhâr dhâddhi orèng sè mon andi' panyakèt kalabân barokana majelis mangkèn èangka' panyakètta bi' Allah. Mon bâdâ sè andi' musibah rajâ, bânnya' masalah kalabân barokana majelis mangkèn, musibana sareng sadhâjâ karowetan èangka' bi' Allah. Mandhâr mon bâdâ sè kaulâ bân ajunan ghi' ta' dâpa' ka Mekkah Madinah, mandhâr bi' Allah èpaghâmpanga dâpa' ka Mekkah Madinah. Amin. Mon sè la marè dâpa', mandhâr ghi' èpadâpa'a polè. Bân mandhâr kaulâ ajunan ketika abâli ka Allah, sèdhâ kalabân husnul khatimah, kalimat terakhir sè kalowar dâri lèsan, la ilaha illallah. Amin. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir dhâddhi ahli-ahli sowarghâna Allah, apolong polè budina è sowarghâ. Amin, Allahumma. Mangkana ca'èpon ulama, "Istaksiru minal ikhwan," pabânnya' kanca. Karna kanca nèka mon teppa' ka sè soleh, bisa ngèbâ ka sowarghâna Allah. Mon bâdâ orèng maso' sowarghâ, teppa' ka kanca kaulâ bân sampèyan. Pas kanca nèka soleh, sampèyan bisa èghibâ ka dâlem sowarghâ. Mon sampèyan maso' sowarghâ ghu'-lagghu', Ka', kènga'è Kholil Yasin nè, sampèyan toman kennal, ghibâ jhâ' terro è lowar ghulâ. Mon sampèyan maso' sowarghâ sènga', jhâ' maso' sowarghâ kadhibi', makè ka sowarghâ mon kadhibi' ganggu sampèyan. Ghibâ, torè maso' sowarghâ areng-bhâreng, akatèng dâ' ka Kè Rusdi, dân ghulâ mangkèn kennal ka Kè Rusdi, akatènga ghulâ budiyân. Kennal ka Kè Salman, akatènga ghulâ budiyân. Jhâ' kettè'aghi, Kèyaè. Akatènga ghulâ ghibâ'aghi ka sowarghâ. Pokok, ghulâ noro'a, torè patang noro', sèra sè salamet, torè noro', torè maso' sowarghâ areng-bhâreng, aghi-pangghiyân polè budiyân. Kèng mon ka sowarghâ ta' kèra kennal, ghulâ ghântheng budiyân padâ sowarghâ. Mandhâr ka Allah padâ salamet, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Nyo'on sapora atas kakalèrowan, kasala'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.